Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Vandredi 19 Out. Nou pou konmans avek bann gran tit. 15 nouvo etidyan i zwenn Lakademi Tourizm pour konmans zot letid pour en diplomann dan zestyon lotelri avek Kolez Shannon Elan. Liniversite Sesel i fer en lafwar karyer pour fasilit son bann etidyan e lezot dan bann lenstitisyon pos-segonder kapab ganny en karyer. Lakourdapel in ozordi rann zizman dan 21 ka kriminel ki in ekoute depi Zanvye. Le 17 Out sa mwan ti mark 40 an depi ki en group solda ti fer rebelyon kont bann o zofisye ki ti ansarz Lafors Defans. E Direkter Zeneral WHO in dir ki kominote enternasyonal in montre klerman ki pa enterese avek sa katastrof ki pe pase dan provens Tigre, Letyopi. Nou pas lo bann detay. Lakademi Tourizm Sesel in akeyir en lot group etidyan ki pe al konmans zot letid pour en diplom dan zestyon lotelri avek Kolez Shannon Elan. Dan en seremoni bomaten kot sa lakademi, sa 15 etidyan ti ganny sans rankontre avek bann ansenyan ensi ki sekreter prensipal pour tourizm. 15 etidyan in kalifye pour swiv sa diplom avek Kolez Shannon, en kour ki Lakademi Tourizm pe ofer depi 2008. Sa bann etidyan i sorti prensipalman kot Lakademi Biznes ek Lekol pour Letid Avanse. Stephen Boniface, ki'n fek konplet son letid avek Lakademi Biznes, i dir ki depi tipti in anvi antre dan lendistri tourizm. Ok, mon pou dir, mon sa progranm akoz mon papa i travay dan tourizm li osi. E mwan, mon travay dan labank, so mon sey met sa de kanmarad, e mon war ki management i tou le de kote, mon papa ek mon manman. E depi tipti mon kontan akoz mon antoure sa lotel, sa lanvironnman tourizm. So, sa mon pran karyer isi STA. Apre mon fini SBS, mon al travay NCC, konman mon fer en pti letan anplwaye pour en pti larzan. Prezan mon travay dan front office ek HR e konmsi mon war mon kapab ganny en karyer dan sa departman. Sa kour diplom zestyon dan lotelri i al pour 3 an e sa bann etidyan i ganny bann loportinite formasyon dan divers departman dan lotelri. Zisteman, kot sa seremoni bomaten, i ti annan wit etidyan ki zot, zot pe antre dan zot trwazyenm lannen letid. Enn parmi zot, Christy Camille, in ganny sans swiv formasyon dan en lotel. Mwan, mon ti plase lotel Anantara Maya, Seychelles Villas. Mon'n ganny sans pour travay 6 mwan dan restoran e 2 mwan dan sak lezot departman. Mon'n aprann sitan bokou ki si ou reste lekol, ou pa pou war, ou pa ni pou menm konnen, ou pa pou aprann. Sa dernyen 2 an pa ti fasil, in annan bokou lobstak dan semen, me nou'n travay dir e ozordi nou arive war nou pe al dan trwazyenm lannen e nou vreman proud. Sa group etidyan i fer 14yenm group ki pe swiv kour avek Kolez Shannon. Bi se pour form sa bann etidyan pour pran bann pozisyon kle dan bann lotel isi Sesel. Me eski sa i leka? Lanmwatye plis, kekfwa dir, bann zenn ki'n al Shannon, ki'n retournen, ki dan lotelri. Me par kont, i annan lezot osi ki dan bann lezot lenstitisyon, swa gouvernman oubyen prive, ki petet endirekteman i annan relasyon avek tourizm. Pa neseserman ki nou satisfe, akoz nou ti ava voudre war tou en 100% retournen zot dan lendistri tourizm. Sa ki nou plan, sa ki nou bi. Me par kont, nou annan bann mekanizm ki nou met an plas, la par egzanp, nou annan en komite mentorship ki pe al lanse, kot tou bann marmay ki'n graduate Shannon, zot tournen, zot pran en dimoun, normalman en Seselwa ki en veteran dan lendistri, petet en ex-general manager, ki pou pran zot, zot vin konman en mentor pour zot, ki guide zot, advise zot lo zot career path, zot annan bann challenges, sitiasyon ki zot kapab anmenn devan pour nou kapab deal avek. Lide par deryer sa tousala, se pour ankouraz zot, pour zot reste, pour zot pran bann pozisyon kle dan lendistri. Apre ki zot in termin sa 3 an letid dan zestyon lotelri avek sikse, sa bann etidyan i kapab al kontinyen zot letid pour en degre kot Kolez Shannon Elan. Bann etidyan Liniversite Sesel e bann sorti dan lenstitisyon pos-segonder e piblik an zeneral pour tou le zan, aprezan ganny plis lenformasyon lo loportinite karyer ki egziste dan sekter piblik ek prive. E sa i atraver en lafwar karyer ki sa liniversite pou organize. Ofet, i ti organiz enn pour premye fwa kot Liniversite Sesel Anse Royale. Sa ti fer pandan en demi zournen ozordi. Depi 10 er bomaten, plizyer lorganizasyon ti'n fini enstal zot stall, pare pour akeyir bann etidyan kot sa lafwar karyer kot Liniversite Sesel. Parmi ti annan plizyer departman, lazans gouvernman ek bann dan sekter prive ki'n reponn lapel Liniversite Sesel pour sa aktivite. tel konman Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, DICT, Lazans Lantrepriz Sesel, Board Lenvestisman Sesel, Labank Santral, Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD, PUC, Cable and Wireless, Airtel, Labank Absa, parmi lezot. Letan zot vin kot nou, nou koz en pe lo ki field of study zot pe deza swiv, e si zanmen i annan zot field of study relate avek labank or any parts of the bank, then nou koz ek zot lo bann loportinite ki egziste dan labank, ki in line avek zot field of study, e la sa osi i excite zot pour zot kapab pran en karyer avek labank. Bokou etidyan letan i vini, i vin ganny prepare serten lo zot nivo akademik, or serten skill set ki zot in gannyen kot lekol. Me letan ou pe rantre dan lanplwa, i annan bokou plis ki sa. E ki mon pe esey koz ek zot, mon lanfaz bokou ozordi se lo latitid. Konnen akoz parfwa ou kapab ganny en etidyan ki vreman bon, me selman latitid, son mindset pa an liny avek ou kiltir lakonpannyen. E zot ganny konplikasyon, difikilte pour vreman delivre. E nou, nou dan en landrwa kot nou pe deservi kliyan, e dan lespri sak nou travayer, i bezwen annan sa kliyantel. Konnen nou, letan ou deservi kliyan, nou la pour zot. E fodre ou annan sa mindset. Gabriel Fred, en etidyan dezyenm lannen SIT, Michael Usis, en etidyan Lakademi Letid Biznes, e lezot etidyan UNICE, ti vizit plizyer stall, tel parey kot DICT, kot zot ti kapab enterakte avek bann zofisye prezan. Nou ganny train on the job, oubyen fodre nou annan leksperyans ladan? Fodre at least ou'n fer sa course dan sa domenn. Lenformasyon ki mon gannyen ozordi ase kredib, mon kapab dir. Nou pou kapab servi pour nou fer keksoz avek demen ler nou anvi vin pli gran, konmsi pli gro dan nou biznes ki nou anvi ouver pli tar. Okenn domenn ki fwa ki pe enteres ou pour konmsi annan en karyer ladan pli tar? La, pour le moman la, mon pa ankor kapab deside konmsi ki vreman mon anvi fer. Selman a longer ditan, avek plis lenformasyon, plis keksoz, mon pou kapab fer en desizyon pli tar. So far, mon'n vizit de, mon'n vizit sa Cable and Wireless, epi sa enn par deryer mwan la, Disaster Risk. E so far, mwan, i enteresan, e sa lenformasyon ki zot pe donnen, i donn mwan plis lenformasyon ki a bann keksoz ki mon pa ti konnen avan. Parey Cable and Wireless, bann zafer benefis ki ou gannyen, serten keksoz ki avan mwan menm mon pa ti konnen. So, in a way, it helps for me to know what I expect if in the future I would like to work there. Sa lafwar karyer in organize par Liniversite Sesel e pou fer aprezan toulezan. In ganny fer avek bi ed bann etidyan kapab swazir en karyer pandan ki zot pe fer zot letid. Lobzektif sa UNICE Careers Fair ki nou pe fer ozordi, i premye fwa ki nou fer li, i osi a la demann nou bann etidyan, kot zot pe fini zot letid apre 3 an, 4 an ki zot in fer zot letid, pour zot an konversasyon avek bann diferan stakeholders ki la ozordi, pour zot kapab diskite, pour antre dan en karyer, pour zot konmans build zot career. Actually, la zot annan sa bann manrmay ki'n fini, ki pe al graduate an Desanm, zot dan en exit seminar, kot zot pe fer the formal part of fini avek liniversite, e apre zot pou join sa careers fair pour zot kapab annan sa diskisyon avek bann diferan stakeholders. Me par kont, nou osi ouver sa pour nou bann etidyan ki dan premye, dezyenm, epi al dan trwazyenm lannen, kot nou anvi zot osi, zot annan sa diskisyon avek nou bann stakeholders, kot zot kapab diskite pour annan en part-time job at the same time ki zot pe study, ki prezan zot kapab konmans build zot career avek sa bann diferan lorganizasyon, or osi antre lo bann internship program ki nou anvoy zot tou le lannen, pour zot kapab, ler zot fini, zot osi petet, why not, en karyer avek sa lorganizasyon spesifik. E nou'n osi ouver li pour bann post-secondary institutions ki la prezan ozordi. Zot osi annan ki pe fini, petet zot anvi al dan sa world of work. E osi i la kot liniversite, petet zot ava anvi further zot letid kot Liniversite Sesel. Prezidan Lakour Dapel, Ziz Anthony Fernando, in fer rapel avek piblik e bann avoka pour kontinyen travay ansanm avek Lakour pour ki i annan lazistis. Sa ti pandan ki Lakour Dapel ti pe rann zizman dan sa 21 ka ki in ekoute depi Zanvye sa lannen. Lakour Dapel in rann zizman dan 21 ka rapel kriminel ki'n ekoute depi le 1 Zanvye ziska le 1 Out sa lannen. Dan son diskour, Prezidan Lakour Dapel, Ziz Anthony Fernando, ti fer sorti serten pwen. In dir ki senserman swete ki ver lafen lannen prosenn 2023 pou napa tro bokou ka rapel pou ekoute e pou annan zis bann ki'n fayle sa lannen. Ki i konsyan ki annan bokou ka an se moman e ki sa i azout bokou plis louvraz lo travayer Lakour Dapel e bann ziz zot menm. me ki par konplet zot latas, zot ava kapab akonpli sa gro responsabilite ki Konstitisyon in donn zot e ki in zwenn lekspektasyon pep Seselwa. Ziz Fernando in demann avek piblik pour pran byen ka ler zot pe ranpli zot bann ka pour apel. La, akoz Lakourdapel in rezet serten sa bann ka zis akoz detay i vag. I azoute ki dimoun i bezwen konpran ki lazistis i kapab ganny fer avek travay tou dimoun. Avoka, ziz Lakourdapel e osi bann travayer sa lakour. In note ki pour asire ki lazistis i ganny fer pour tou dimoun ki vin devan Lakourdapel, ki i zot dernyen lespwar, Lakourdapel i bezwen ganny gide par zot konsyans e Bondye. I dir ki toultan fer son lekor rapel sa de pese ki'n ekri lo latonm Gandhi, ki larises san travay e konesans san bon karakter. Pour fini, Prezidan Lakourdapel, Ziz Anthony Fernando, in remersye bann travayer sa lakour, bann avoka ki'n toultan pare pour debat zot ka, e bann koleg ziz ki'n asire ki zot mentenir en o nivo dan zizman e deliberasyon. Lasal depar kot Airport Sesel pe apartir ozordi ofer en nouvo servis pour bann dimoun ki pe kit pei. Sa i en nouvo bar e laboutik par Trois Frères Distillery, lakonpannyen ki fer prodwi Takamaka Bay. Louvertir ofisyel sa servis in fer ozordi apremidi par Sef Egzekitif SCAA, Gary Albert, e direkter Trois Frères Distillery, Richard Doffé, e son frer Bernard Doffé. Sa nouvo servis i lo premye letaz lasal depar, anfas avek Premium Lounge. Msye Albert i dir ki apre ki sa lespas dan lasal depar ti'n vid, zot ti met tender pour bann biznes ki enterese pour pran sa plas, e se lakonpannyen Trois Frères Distillery ki'n gannyen. Dan sa landrwa, i annan en bar e osi en lespas kot pasaze i kapab aste lezot prodwi Takamaka Bay, tel ki sak, sapo e triko. Normalman, dan bann devlopman komersyal airport, nou normalman lans en tender, parey nou fer avek tou lezot biznes. E la, nou envit bann lakonpannyen lokal, ouswa enternasyonal, byensir, pour zot submit zot proposal. E la, nou annan prosedir procurement ki normal, i pas dan evalyasyon. E apre, nou swazir sa enn ki'n vin avek the most successful proposal. About 18 months ago that we tendered with the Civil Aviation to open this. We were fortunate enough to win the tender. And then it was a lot of hard work to open this bar and shop and whole experience on time and on budget. So I'm very proud of the guys. Our focus is squarely on making this the best it can possibly be. And obviously, we hope to welcome as many travelers as we can, you know, tourists, locals, everybody. I Vis Prezidan Ahmed Afif ki'n ofisyelman lans payaz windsurfing avek kitesurfing Mahé Praslin ozordi apremidi kot Olympic House. Vis Prezidan ti demann avek bann atlet pour teste zot lendirans pour ki sa letan rekord 57 minit 51.62 segonn i kapab tonbe dan sa lakours 44 kilomet. It is certainly an event that I have seen and participated in several times. I think over the last 10 years, I must have been at least five or six times. And every time I've been, it's been a very pleasurable moment. For the windsurfers, I wish you the best. Whoever is gonna win has to do 56. And I know that with the right encouragement, you'll be able to make it tomorrow. So I wish you all the best. Just like to officially launch the Mahé Praslin Challenge 2022 and wish all the participants the best of luck. Merkredi le 17 sa mwan ti fer 40 an depi ki en group solda ti deside fer rebelyon pour proteste kont kalite tretman ki zot ti pe gannyen avek serten o zofisye dan Lafors Defans. SBC pe travay lo en progranm lo sa levennman. Parmi serten ekstre dan sa progranm, i annan Frank Kilendo, Kenneth Pillay, Roy Bistrol avek Levek Emerit Frank Chang-Him ki rakont zot leksperyans sa zour. Kan Larme Union Vale, Radio Sesel e Cable and Wireless i trwa landrwa prensipal ki bann solda ki ti form parti rebelyon ti pran kontrol konman en siny protestasyon. Frank Kilendo, ki ti enn parmi bann organizater prensipal sa rebelyon, i dir ki lobzektif sa rebelyon sete pour sanz lafason ki militer e pei ti pe ganny gouvernen. Bokou zot ti bann ansyen kada. bann ansyen kada ki pa neseserman konn nanryen dan militer, e zis zot rekonpans akoz zot ti partisip dan koudeta, bannla ti donn zot bann kan pou ansarz. E par ansarz bann kan, zot ti pe abiz nou. Nou ti pe fer louvraz kot sa bann dimoun, louvraz kot diferan landrwa, kot finalman i ti diferan avek sa ki nou ti krwar. Zot ti pe lager, tay ek larzan, tay ek mannyer, fer tou keksoz pour zot vin ris. Prezan pour zot vin ris, zot ti pe servi nou. Nou plan se nou ti pou kapab aret sa bann dimoun, baze lo bann laranzman, negosyasyon ki nou'n fer avek diferan dimoun, avek dan diferan kan, nou ti pou kapab aret nou bann dimoun, sa bann minis oubyen sa bann o zofisye, de fason fasil, kot fizi pa ti pou pete. Menm si Msye Kilendo i dir ki pa ti dan zot plan pour servi fizi, listwar in montre ki ti annan lesanz koudfe ek bonm, sirtou ant bann rebel ek bann solda ki ti lwayal avek gouvernman, letan ki zot ti pe esey repran kontrol, e an rezilta sa, ti annan dimoun ki ti perdi lavi. Kenneth Pillay ek Roy Bristol i de ansyen solda ki ti lo fron batay pandan rebelyon. Zot ti parmi bann solda ki ti ed gouvernman repran kontrol pei. Ti annan en ler mon ti al Cable avek en seksyon solda. E ler nou ti deploy zot, enn ti al anler lo roof Cable and Wireless, me bannla ti'n fire en anti-tank. Prezan ler in tape lo miray anler, sa fragmantasyon ti touy enn sa solda ki ti avek mwan. Ti ganny blese dan latet. Ler nou ariv kot kontour Bel Air pour al kot Bahay la, prezan i annan barik dan semen. E mon fer aret Pinzgauer, mon sorti ek en lot solda, mon dir sa solda, ale tir sa barik. Prezan ler nou pe tir barik, en solda i kriy mwan, i dan larivyer. I dir, "Roy." Prezan konman i kriy mwan la, bann dimoun ki ti dan sa Pinzgauer deryer, zot in fire AK-47 rapid fire. Mon pa ti'n donn lord pour tir zarm. Enn nou bann zanfan ki ti dan choir, en zenn fiy ti apel Jill Carpin. Ti annan zis 14 an. Enn sa bann bonm, sa grenad ti tap twa lakaz. E prezan ti defons twa, e prezan ou konnen grenad mannyer i ete, in tonm anba, in eksploze. In tap sa pti fiy anba lili kot ti ete. In bles li vreman, vreman serye dan son latet. In tay avek li kot lopital Mont Fleuri. 3h30 bomaten, se le 19, lapolis i telefonn mwan. I dir mwan koumsa, parski ti konn sa pti fiy Anglikan, i dir mwan, nouvel tris ki Jill in desede. Bann levennman rebelyon in grave dan memwar Levek Chang Him. Se pour sa rezon ki'n dekrir sa sitiasyon konman efreyan. Ler nou'n tann sa bann leokri, ki bann dimoun ki ti'n ganny pran otaz pe pled pour zot lavi, konmsi pa touy nou, sov nou. E prezan mon telefonn Monsenyer Paul. E prezan ler nou'n dakor, nou telefonn Radio Sesel, nou demann sa bann soz, sa dimoun ki ti ansarz larme laba. Nou dir, be pran telefonn, met li obor mikro ki fer transmisyon, nou le koz avek nou bann dimoun. Alor nou'n dir avek sa bann dimoun ki ti'n ganny pran otaz, you know, pran kouraz, nou pe priy pour zot. Apre nou ti demann osi nou popilasyon, dir fer konman en serk lapriyer, parski la nou pe demann Bondye pour entervenir, pour vin dan nou sekour. Mwan, enn bann zofisye ki ti al Union Vale, so bomaten dan bann 11er, 11er midi, pour kominik ek zot, pour donn zot frekans radyo militer pour koz avek Prezidan lo zil. E zot ti ganny frekans, e ti annan en malantandi. E pli tar apremidi ankor, dan bann 4h30, 5er, mon ti al ankor en voyaz. E sa voyaz, ler mon ti al laba, i paret zot ti'n dezorganize. Ti'n war bann solda, i paret ti'n bwar en pe, ti'n perdi kontrol. E nou ti donn zot frekans ankor, e zot ti koz ek Prezidan. Me ti napa en solisyon, akoz zot ti'n fini dezorganize. Ler nou ariv lo kan, ti granmaten, e ti napa gran aktivite, ti napa okenn zarm lopozisyon, ti napa dimoun lo kan, kan ti preske dezerte, nou fer mopping up, nou'n anmas tou keksoz, nou'n anmas bann zarm, bann paka minisyon ki ti annan partou nou'n anmase. Prezan mon ganny lord pour desann Radio Sesel, al secure Radio Sesel. Menm si in fer 40 an depi ki sa group solda ti rebel, i ankor annan serten kestyon ki pa ankor ganny larepons, tel ki disparisyon Andrew Popono. E se avek nouvel an bref ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mersi bokou pour swiv.